I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Après avoir effectué la préparation de mes ongles, je place mon chapeau. Il faut bien coller les aillettes entre elles pour pas que la forme de l'ongle ressorte bancale. Puis, on coupe les côtés pour que notre construction ressorte à la largeur de notre ongle et non à la largeur de notre doigt. Après 10 secondes de catalysation, je pinche mon ongle. Puis, je passe à la construction. On voit que je place mon gel, j'essaie de le passer au peu près des cuticules sans pour autant les toucher. Puis je passerai un pinceau liner pour vraiment aller au plus près. Après, je retourne mon ongle pour que la gravité m'aide à bien positionner mon bombé. On n'oublie pas les points de rupture car s'il n'y a pas assez de gel à cet endroit, la construction ne tiendra pas. Pour le limage, je commence tout d'abord par la balance, c'est-à-dire le dessous de l'ongle, puis par le mur, le couloir. On s'appuie toujours sur la pointe. Là, je lime le bord libre de l'ongle pour lui donner une forme un peu plus arrondie, pour qu'il ait une forme amont. Et je refais les opérations pour les deux côtés. Je lime le dessus de l'ongle pour que la forme soit un petit peu plus harmonieuse, sans pour autant enlever la plaque. C'est pour ça qu'il faut bien s'appuyer sur la pointe. Puis je lime le collier, c'est-à-dire au niveau des cuticules, pour pas qu'il y ait trop de produits à cet endroit. Toujours regarder l'ongle sous différents angles, devant, derrière, sur les côtés, pour n'oublier aucun endroit et pour s'assurer qu'il n'y ait aucune bosse. Et là, avec mon petit tambour pointu, je tourne à peu près à 20 000 tours minutes. J'enlève tous les endroits où il y a un petit peu de sécheresse, où il y a un petit peu de gel qui aurait touché ma peau. J'affine un petit peu au niveau des cuticules, je repasse un petit peu partout. Puis je mets une couche de base pour que les coups de lime ne ressortent pas lorsque je vais appliquer ma couleur. J'applique mes deux couleurs pour faire ma fraîche, puis avec un deuxième petit pinceau, je vais les décadrer entre elles. Drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Je fais des petits mouvements légers de gauche à droite, de haut en bas, pour bien décaler les couleurs. Drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Quand le dégradé m'a l'air bon, je prends un pinceau évolué de Kinder et j'arrange ma crunch. J'enlève le surplus de couleur qu'il y a. Puis je répète l'opération sous les autres doigts.
sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Jump in your car. Et voilà le résultat, j'espère que ça vous a plu. Une belle petite sponge colorée aux couleurs de l'arc-en-ciel. Je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Et n'oubliez pas de me rejoindre sur mon compte TikTok. Car top down, there's no stopping